Horos marihita saluhutna taparadi maruhata lau tumangi hon hatani debata martang yang mahita dameni debata na sumurung sian saluhutna roha imana mangaramu hati-hati dohu pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurine holongan di bagasan guarni Tuhatai Yesus tatangi homa hatani debata na gabi turpu jamita di minggu kantate di tanggal 10 Mei tahun 2025. Di netizen buku ni ulau ni apostol bidu 10 sada mamuka senayat na perjulu rudiat 10 alu songono marirok disi. Alai di begi aka apostol dohut aka dongan na di Judiaima nang do HP hala sepili bigu majakon hatani di batak. Gabi dipedai akan aporosia sejauh di ima si Petrus dong nako ibana tu Jerusalem akanin nama bongot doho HP tuaka halak naso tersunat jala ramanga doho nasida alai jojor sian mulana ma di patorang si Petrus nama sai nin nama ujo nama tangia ngau di huta Joppe huida ma di bagas atau diku mijur sada inganan na bidang nama roba suhi tartatan sian kijang rodi joloku dungi dinapanono ti huida madisi aka siopak pat na ditano aka binatang dohot aka nama jirir rodi aka pidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubiki ma suara nama do tuau hehe maho Petrus siati ma pangama aleniku ma tokka Tuhan aidang dung hudai naramun manang nasoyas alai mangalusi ma suare padua halihon sia gijang unang ramun dok naung niasan ni di patak hor di tulu hali do masa songoni dongi ditait masa luhut nemo setu kijang dongi tongo dina satok kini jonjong matulu halak di jurun di jabu inganan nami akan disuruh sian kesaria madapot tunau alari dok to di ima tuau naso jadi ganggu rohaku madongani nasida alai aku pudodongan naonomon jadi hubungoti hami ma jabuni halaki di baretahom matu hami naung ni idana suruh-suruani jonjong di bagasa jabuna namadok tu ibana suruh matu huta Joppe maju si Simon na berguar Petrus hata honon ni ido tuho hata na tau palua hoko rodi sadok isini jabum alai mamuka do pea marjamita desi kebesong ko mator di perbadia tu nasida sokon na tu hita di mulanai di simau hingot hata ni Tuhani nani dok nai ai do didihon si Johannes ale to de berbadia do didihonot ton Tuhamu atong tung mergogo ma mga badi bata anggodus do HP si dua na binasa basahon ni patatu na sida sogon na tuhita akanong gabi porsia di Tuhan Yesus Kristus dong dibegana sida hatai hohom bima gabi dipuji ma debata akanin nama asa doho do HP tu hala sipili bigu delihon debata hamu bau ni ruha asa mangulu ido sahatna hawa kadungan sa persyaw na holongan di bagasang guar ni Tuhan Yesus Kristus nuayang bokot mahita tumingu kantate na parlapatan ede hokabuma ede ne baru di Jahuba minggu kantation manugu-nugu hita lah mangalapati hitarikot ni na mga dehon edi puji-pujian di Jahuba di Batak ima edi ne baru di Jahuba mode di do edi ne baru tang nama dok ikon edi ne baru di Karang dang nasa ikon album baru ale edi ne baru ima edi ne dehon sian roha ne baru di baga salah si roha do pakilalaan ne baru langsung disima jupang pakai lalaan ne baru mardongan hamu baun ni roha ima ede ne baru hawa kadungan sapur siaun dinang tatangihon pajahaon ni hatani di patah sadarion murutama nak disidang adong ditarengoti tarengotu paredeon alenak pasongoni nang idot tedison ima mutihan nama siarga
ima taringot tu babahenan di debata na mangalihon hamubaon di ruha. Asa hamubaon di ruha ima na makorhom pakilalaan na marlasi ruha. So kung natarsurat di Lukas 5 ayat 7. Huruk matuhamu sumatu sidu gumudang lasi ruha di banua gijang mida sebardusa sahalak naolo pabahur rohana asa mida sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida asomma de guare cantate edene baru na taida sian hamubau ne roha na nelehon ne dibata di gurun yakka jolmai hamu kadungan sapursiaun takas di bare tahun di buku Ulaun Apostolon ima taringo tu pakobasiun ya ka apostol tina mare tahun bare tanaulina sida mamukasan are Pentakosta ima di are hasaur de tode perbadiai tu masih rasi tuturo rohani ya ka apostoli lahum berbada tanauli nak pegudang ragam nyaka hamaurun namasa sadaro sedakak ni rohana sida ima buha asalam torok bilangan nyaka na porsia di Tuhan Yesus yan hasahate ni bareta naudi diwujui ima holan tuakal jahudi do nak pinian semulana nunga dilubahan Tuhan Yesus asa di pararat nasida barita nauli tusadok pertibion alai disada pertikian masa na masa tu si Petrus marhidi sada parnidaan nasiad di patak namar suru ibana lamar bareta nauli tuduruni halak jahudi ia baritai nabu ruja hotta di bidu 10 jadi dotong di taringoti di bidu 10 sadon ima taringotu perjupangan di si Petrus doh si Cornelius ima sahala letnan sian horong ni bangso Italia ia si Cornelius ima sahalak na dolak marroha na makabiari di batak jala para seroha di bana na jojo mangurupi akan hurangan alai hati hai dang terdiri dari ibana raddoh akadungan na sebagas gabi halak Kristen. Dapotan na sinerohani di batado si Cornelius. Jalan marhiti sada pernidaan disuruh di batado ibana lah mangotang si Petrus asa bongot tu bagasna. Nakpe dang dung dupe ibana pajupang do si Petrus. Jala laos diulau si Cornelius dui. Ditongos ma naposona laho mangalap si Petrus asa bongot tu bagasna. Jala dipertikan nasarupa diujui, laos di si Petrus tu sada pardidaan, lau mangaton akas si panganon na salilingon, dihitung ibana dui si panganon na ramun. Ali marhiti na masay, diajari di patado ibana asa unang manulak. Parsuruon lau marbadeta nauli, tudurun ni halak jahudi. Jepek dohonon, las bongot ma si Petrus, tu bagas ni si Cornelius. Diguhiton di mana sida na sa bagasi, jala porsia tu Tuhan Yesus tadi di mana sida dapotan haluaon na siya Tuhan Yesus. Tentu sada bari telah seru hadu dihita, upegi nalam tabba bilangan nya kana porsia. Babuah dia hadong di patado hapi haluaon tutorob bangso di tanoon dada holan tu halak jahudi hapi hasahatan ni baratan nauli parsedoho do nakita nadapotan haluaon di bagasang Kristusi alai dalam niari hamba kadungan terberita mana masa itu apostol doho tu halak Kristen na di luar Judea jalalas di badena sida masih Petrus alani nama saya yang kepengatusion nya kana torok diujui tung na suarong dua hademuan ni halak Jahudi dohot halak nasu Jahudi alai mangadupi akaju ni rohana sidai dan gabelas madoka buru si Petrus mangadu sina sida macering gaddo di patorang si Petrus taring utuna masa uju na penatupana padidion na badia tu si Cornelius dohot akadungan na sabagas saluhut nai masa dada ala ni roha-rohana sabing alai buye masai hinarohon ni sakap ni di patado nak pedang halak Jahudi si Cornelius alai dapotan asini roha du ibana di pasar di patado to di berbadia tu ibana do suri akarong di tuang-tuangan di bagas na diuji songon uju diare hasasaur ni to di berbadia ima diare Pentakosta uju di guhi to di berbadia isiani nang akan na porsiai alai
disitai dah hama karungan tohodo song paduhan si Petrus dang adong nabui mengabati huaso ni dipata. Aha nong dihadada ko si Petrus diuji lao si mana mangaleon hawa ni ruha tuah kana toropi hohombi mana sida jala gabi dipuji na sida ma dipata. Hurina hina holongan mamuka sian hurina perjului satu parti kia sunengon maca jojok du huriai mangarupi ragamnya kahamoron nabui di marbocir seragam nyaka pangatusio na marasing-asing naolo duwei gaya batu berbulat-bulaton di tuang atawan di huriai totu la mangarupi akan masai nang membarbisuk akan aporsye asa unang gabi kaur huriai disut taida songo dia si Petrus dari bagas laponi roha du ibana mangarupi akka suku-sukun na torop na tu ibane totong do di hati dakko si Petrus hasetongani alai dingkadu di hatahon ibane nasi patamasa di huria ima mulu suarong naulu patala roha na suarong haradiun manangihon hatani doanna saneng holan gurunok nado jala ikon holon ibana do sitangnya honoton nak penian sitong hatani dongan nai ale sedetong ibana dui na so sitong jojok do di tuang atawan ni huria lalap huriai gutur ala dang ono di pature tule sembar na jugul jala martakang naono do masa gutur di tuang atawan ni huria marbocir sian akka na met di mulana ale hinorhon ni akka persoalan na meti jala ala nang arukian sugoni rohan na sasahalak tuak kanadiba lam jebu ma persoalan ni jala ono do haguturoni dang holan di dunia nyata sahak do tu dunia maya ujung nagai viral sudi halak butosa adang menagai aper na merasa tersakiti ujungna gebelam jebuma haguturoni habenian rak par minggu na sida alai lausaka na masa di tuang-tuang ni per minggu nido nagai bocir haguturo di tuang-tuang na sida hawa kadokan sapur siaon asa sian nama sa diturpukon gaya bersejar narga mon di tuang-tuang ta mono tumpe masa para singa-singan di tuang-tuang di huria naing bading gata hatai asa dami huriai olo mahita di pature-ture unang holan neng hasit tuangat tata-hatahon olo mahita mardami do takadongat tanah asing unang lalap pita maneng gibada unang lalap pita marhosum do akadongat tay sotong di arah hokko halan na asing marmusu dohuk musumi duminggam ma bau baroham jala palapok olo maho di pature-ture asa tadahu song sitong na halak na porsia akar was ni huria pe gabi ruas na burjuma naringkas par minggu jala parhaladu pe aka parhaladu na marsitutuma mangulau pakopasyo di tuang-tuang ni huria lapas daun huriai di bagasa dami totu hama karungan asa buiju pang saluhut nai tati rumah pabahenan si Petrus nasa totong ibana di bagasan hasare poneruha mardongan hatan labuk ibana pasahaton hasetongani ido dalan asa jupang hasa daun di tuang-tuangani huriai song hatan itu hatta di boda bidusa pelima ya sari di rok desi alus na labok paupur rimas ale anggu hata na horas mabahin marsi jonjong hati-hati hama kadongan na mangihut di sotta ide ima songo dia huasuni di bata na subuya habatan ni manangisipi ay ganub akasakak ni jahuba ne komasano nakpi sian hasol maun songon na moldo tarjaloro hatta ale molutungiri di dok hata ne tuhani ne komasano di bulanai si Petrus pemangasaun hasomanon ni haja hudiudo ale marhiti pardidaan duhot hatani dibata gabi de tusi ibana ma dang arong natuk mengabati sakap ni dibata mulu hita sol maon jojo do hita mubauba meolion songon arong asing hata sonari asing du hata marsugut ale mulu hatani dibata songoni natwari soni dunang sadarion jala marsugur do saliring dililing nape manotong doi hatani dibata
Ako ni hamakadungan laus taida ma seturbukon babua dang merdiai berhape hita di hadapan di Tuhani sarupa do halak Jahudi dohot halak nasu Jahudi rak panian do disakap haluau ni di bahini nang hita pe rak marsijakona mak asalam torop halak na kamorsyai Tuhan Yesus hamakadungan sapor syaun domu tukar di minggu tasardion minggu katate asa gabe sada bare telah seruha mai di tuangat-tuangatta na manai teruhatta lah mangedehon sada edene baru di Jahuba ala dilihon debatado hawani ruha tukanup colma ide masih Corneliusi dapotana sini ruhani debatado ibana ala debata mangalehon hawani ruha tu ibana sada edene baru duon ala nang ditebus Kristusi ibana dang sai habi horan gabi halak na dolak marruha dang sai habi gabi halak na burju marsi basa-basa ali asasi kop ikut dihaprosiai du Tuhan Yesus tentu las turu hatta ala nang ditebus Tuhani hida sedosa ala nang marhabani roha hita las turu hatta mulut tabba bilangannya kana prosia di Tuhatai takasongon hatani deta di bukit de paras 35 ya sada marlopulup tondiki ayon ditubus Yesusi hamu sudi bigi mai salas rohaku madoki omala seruhatta ayununga dari hod dipatatu hita hamu bau ni ruha asa jupakta hanguluan di bagasan Kristusi dabang denang dongan sapor syaun di minggu kantation di pengot tu hita pabua saluhut ulaun haluwaun nang pinapotohon ni dipata gabi edine baru di hita nama bahin sonam paglalhatta gabi las rohatta ala jupang sakane dipata di bagasong ulut taun di bahani Roma hamba karugan na hinahorugan tahdidak kuma tuganup jol mana humaliak kita asa taru di pasu-pasu nang haluwaun na sida di bagasang Kristus tu hattai tahatidak ko mapabua hora di bagasan guwarni tu hatta Jesus tu jupang haluaun do tanguluan na manottongi asa gabe sada edine berdui mulu marsitutu hita kana prosia makubasi ulaun di tonga-tonga di huriyay sogon na pinahan ni si Petrus nangakasisiyami di bahini hama kadungan taparasiyang matiki nang ragam ni silihol-lehon ni dipata di nguluton asa marhiti silihol-lehon ni marhiti babahinan marhiti panidangyottay marhiti edde na pabudyo ni gabe sada edde ni baru may di Jahuba na mabuan lam torop halak na maday jala mga rajubi asa ni ruha ni dibata na mga lihon hamubaw ni ruha atong hamakarungan marulupuluk mahita mga dehon edde na baru di Jahuba amen martang yang mahita ali Jahuba di bata marulupulu pami di bagas setikyon ala nunga jupang nami haluwaon di bagasang Kristus atau oleh Tuhan ajari mahay mga dehon edde ne baru di Jahuba marla si ruha di tuang-tuangan yang ulun namion mamuji guarmi siara nunga jupang nami hamubaw ni ruha lut haluwaon na marotong di bagasang Kristus Tuhan nami masaka pagwarang balay Tuhan rodi sa lilig-liling na amen.